Gina? Georgina? Ang daramay? Kailangan ko niya. Ano ito yung dyan? Napinitira ko. Ay, Georgina, ne? Ay, nyo ikaw nga ito kailangan ko. Ay, kailatan ka? Ako inangulan ni bagay gabi ko ibaga. Tama, di mana eh, Jad. Kian? Basta, kina. Kailangan mo, supay kay ma'am. Tuntutan mo. Ibang kula ba yung minang-ningang may barkada? Ibaan mo? O si kay minang-ningan? Okay. Mansalti ka lalamat. Mansalti at tampul. Gano'n mila kayo? Aga. Laan nyo eh. Ibanda ka. Ay, andi la. Medyo dyan kayo. Nangmungutan. Magano aklabat. Maong lante Sempit kan tampol. Ito yung alis dyan. Napinitira ko. Ken, nakar mo ma. Akar. Kita laba lang ulat labas ay. Lanto naman ay. Hoy lanto ko no. Alasita makar. Ay, aking pinayagan nyo. May di laba aman. Yagi. Ay, pulanan mo. Dalasita na bi Mansalte. Ne, diyan ka. Toy lang pa Daan nyo eh. Uli ka di ma. Ay, sana all. Sana all te ulong. Ande. Puro kayo di. Ne, ito sira. Bang ka lang. Ayun, sakto. Nakarasanak pa ni mo. Ang siraan. Kita ini, mampili ka. Yagi. Pinampili ni. Sasakilan lamang niya ay. Mampili ka lang ti. Numaan ka wande. Lo, bagaw kas. Kaya sawa, wajah ka lang. Kaya si kasawa. Kaya gisalamat. Nay. Okay, ginagawa yun.